Utengatu wachisoni umene utipeza ndonena kuti chithunzi chimene chikuswera pasikili pathopo mkulu amene ndithu wadisiya osatira ngozi ndenabe kumazakhala mafunso kuti mkulu amene ndi ndani nangano chimene chachitika chenicheni ndi chani chokhuzana ndi ngozi imeneyo. Ayi ndithu makosana zosayenda mkulu amene zina lake ndi kuti ndi Edward Kauka amagwira ntchito ku bungwe lija limadziwika zonena kuti Malawi Communications Regulatory Authority kapena kuti MACRA ndipo amagwira ngati Director of Telecommunications nde potengera ndi uthenga umeneno watipeza akunena zona kuti mkulu ameneyi amachokera mtunda wakumwera uku kayenda kuti chaku Blantyre anadusa ndithu pa Zalewa roadblock kukhota kumapita mtunda umenewo wa Lilongwe. Ndeno chimene chinachitika makamaka ndichonena kuti anali pa galimoto imeneno ndi Ford Ranger tikupa kuti ma Ford Ranger latest wa imene chithunzi chake so ndicho chikusewera pasikili pathopo tikachiona bwinobwino. Galimoto imeneyo number plate yake ndi MG 224AR nde akuti galimoto ikuona kuti imathamanga kwambiri nde chifukwa cha speed kanafika porani anapeza zoti wafika malo ena ake kuti no apange control bwinobwino inamuvuta ndikupeza zoti makamaka amene amayendesa galimoto ndikupeza zoti galimotoyo yaphonya msewu kupita kutchire nde kumeneko inakatembenuka maulendo angapo so you can see impact ya galimoto imene yaphwanyikira ikuona kuti inali serious ndithu impact meaning to say kuti speed yake ndikuti inali yosiya masewera. Ndeno topo osatira zimenezi zinapeza zoti mkulu ameneyo mwachisoni watisiya pamene tunena pano ndikuti moyo ndithu waluzika in that way. Nawo anthambi ya polisi sanabwere kuzafotokozera pa nkhani imene sanasimikize tikupa kuti mwina akutolera information ina ndi ina yokhuzana ndi ngozi imeneyo ndeno tili ndi chikhulupiriro kuti akamaliza china chilichonse kutolera information yonse ndikuti abwera kuzafotokozera bwinobwino kuti chimene chinachitika chenicheni ndi chani amachokera kuti ma details onsewo paja amapereka ndithu apolisi imene zinakhalira. Ayi ndithu apasi zinayende moyo wapita in this way. Ayi ndithu tingoti mzimu wa Edward Kauka ndikuti use mumtendere. Komano chinthu chimodzi timafuna kungoyankhulapo ndichonena kuti nthawi zambiri timakhala tikunena timabwera ndithu kuzafotokozera kunena zonena kuti kabuku kaja kamadziwa zoti K53 kamene kajako tikakatsatira bwinobwino zinthu zina zopeweka titha kumazipewa ndithu paja amanena zonena kuti tikathamanga kwambiri kumapeto ake timapeza zoti taluza moyo nde mmene tikuyenda pa msewu tionesese ndithu speed limit tipange observe zikatero zithandizira kuti moyo wathu komanso moyo wa anthu ena ukhale otetezeka ndithu. Akuluakulu mukumbukiranso kuti mu December lamo tinaluzanso anthu okwana 5 amenetu amayimba mu bandi ya Eri Njuchi nkhani zake ngozi ya pamsewu ndi nthawi zambiri tikamayankhula zinthu ngati zimenezi zimakhala tuzonena kuti tikumva kuwawa tikamamva ndithu nkhani ya ngozi ngati imene zimatiwawa mu mtima kwambiri kuona kuti anthu akungopita mwa njira ngati imeneyi ndi tiyeni ndithu tiyese kusamala kupewa ndithu zinthu ngati zimenezi zikamachitika ngozi zikhala zoti it was beyond our control komano zonena kuti titha kuzipanga avoid tiyeni ndithu tizipewe ndi timazindikira bwinobwino kunena zona kuti anthu timakhala ndoti tini ma engagements osiyanasiyana mwinaso tini ma meetings ena ake amene tikuthamangira kuti tikapanga attend komano speed yokhayo umafuna ndithu kuipanga observe taya bwino ndikuti ngati kuli kotheka kunyamuka kupewa zinthu ngati zimene zithamanga kwambiri mapeto ake osakafika taluzanso moyo zinthutu zosayenda bwino. Ndithu makosana nkhani ake ndi mmene zikuyendera mwina lomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunena zonena kuti Mr. Edward Kauka amene anali Director of Telecommunications ku bungwe la MACRA atisiya posatira ngozi imene yachitika ku Zalewa bomato la Neno. Ngati maganizo amene alipo fotokoza na comment section koma mulemekizanso maganizo anzathu. Sabwera panga like video imene komanso panga subscribe channel chima cha Fox Mula News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifikira mosavuta.